ketika saya menyanyikan musikal puisi ini, saya merasakan sensasi yang sangat mendalam terhadap seseorang yang mencintai dan merindukan kekasihnya, akan tetapi tidak akan pernah bertemu. Saya Lara Sylvia sebagai backing vokal dua. Menurut saya, musikalisasi puisi ini menjelaskan tentang rindu yang sangat mendalam kepada seseorang. Saya Rinda Putri sebagai backing vokal satu. Menurut saya, makna dari puisi ini sangat relate dalam kehidupan saya. Gua Habib, gua sebagai gitaris. Mengenai puisi karya Dia Zafrianto, gua berharap perspektif puisi ini dapat diterima oleh pendengar. Stay tune. Halo, saya Filia Pujananda sebagai pembaca puisi pada musikalisasi puisi ini. Menurut saya, musikalisasi puisi ini tentang seseorang sangat merindukan kekasihnya dan sangat mencintai kekasihnya. Perkenalkan, nama saya Reza Padilla, saya sebagai pemain kajon. Makna dari puisi ini tentang dua orang yang jatuh cinta namun tak kunjung bertemu. Salam damai dari kami, jangan lupa bahagia. Terima kasih, selamat menyaksikan. Bawanya lelah, tak mati meski dia sendiri. Thank you.
jatuh perlahan padahal.